Wah yuh a seh before dat? That's the view. The view. Wah yuh seh? The view. Look pon di view, bwoy. Yuh deaf. Mi get inna Patois. Yuh deaf. Sun a shine straight through deh so. Do yuh know? I'm on the road. Get di kill dem crazy. Insane, yuh know. Deaf. Bun off wi brain, yuh know. Look pon dat. Yuh see dat look neat? Yeah. Mad Ross. Jordan man a rock. Hey. Yuh see, Dis year wi get three pon di spot. Jordan man a rock, Hennessy pon him back. If yuh dis, yuh get three pon di spot. Wah? Wah? A kick out. Get di kill dem crazy. All di phone gone. All di phone gone. Brain gone. Mad Ross, yuh know. Mad Ross, man. See it deh, it, man. Kick out. Boy gone. Yeah. Dis a prayer, wi nuh see it. A just a likkle time, yuh know. At least wi catch it. At least wi catch it. What kind of style dat? What kind of style? Father, what kind of style dat? But it good, man. A just a blessing. Yeah, go on over deh so. Nah, bush. Likkle light over deh. Yeah. Can't even see it so good 'cause my phone nuh so good, yuh know. But movements, bless up unu, that's all.